Wakomori watukufu, Wakomori mdjihundrao harumwa ye masiwa ya Komori, Wakomori mdjihundrao pvondze mwe Komori, watukufu mdjiyao pvanu apvaha mridunge, na nyinyi mdjoka uridunga après. Usiku wa leo inu, tsirenge fursa inu, ndje nirongowe makalima pvanu, ikao ngamdjibu video nayiwona djana, harumwa ye Chaîne Libre des Comores, yafanyiwa ni wandru wambao wo ma Front Commun walo Farantsa. Apvo nge tsikandza niwonese mbapvi pvanu ukana sisi ye namna yahatru, ne namna radjizweza harumwa ze habari zinu. Hayina mwanadamu uridjuo, ngudjuo ukana si kapvatsi mndru koshinda harishangaza. Apvo nge Wakomori, usiku wa djana pvwafanyiha video, mandeli nazamba pvanu, ikao ni permettre ndje nihe pvanu, nitowe baadhwi za nyaswaha, selon ne namna ye wandru wafanye video nizo wahamba. Ngamdjo zonesa pvanu ha uradji, hama ndizo riko hamba. Wakati raka urenga décision ro rongowa ze ndrongoo zinu, kapvatsi yarirashawiri, kapvatsi yarika fikra, kapvatsi yarinka o crédit, kapvatsi ya hayina ze ndrongoo zontsi piya sha, hayina mwanadamu ngena fursa, ne situation ilo harumwa entsi, ne cas général yahe Komori, mndru yadjitekeleze, heli yaone ye maslaha yahahe. Namna ngapvo wadjo udjibiwa tsi karala wa uzamba. Ngapvo wadjo udjibiwa neze video zahatru zinu. Wadjo urema koti, yo amfera hao, karidjambia mndru areme koti. Ngapvo watukiwao, pvo rifanyao ze video zinu. Yo amfera hao, karidjambia mndru atukiwa. Ye mndru utsohandza yaone ze video zahatru zinu, yapvo mndru yaona ngasi en direct, yatsi latse crédit he bure hari suive. Sikwe karidjatsauwa wandru warangalie na watso urangalia, ye utukiwa harumwa ze video zinu, ngena droit, nge ahaku, wa ukana yatsi suive video, djapvo kesi wasaya. Ka mndru haono video ipviri pvahanu, mndru nge intéressé, mndru djwa huyangalia, ka mndru katsi intéressé, mndru kayangalia, tsi kari commenter, hayina mndru ngena manière yahe. Sha Wakomori watukufu, ye video yafanyiwa djana, na tsidjo handza ye video inu ipartage wa ha windji, ilo wandru wahe Front Commun walo Farantsa, waka ufanye video Chaîne Libre des Comores djana. Waiparise, waishiye kana ngamfanyo droit de réponse ya nyaswaha. Hauka warongowa djana, ngayi mérite u mimi niwanike nyaswaha. Ngamtowo droit de réponse ya nyaswaha. Ndrwelewe ndro. Parce que wandru wendji ngwarongowao, harumwa ye situation yaheze affaire za Mahamudu zinu, affaire ya Maître Mahamudu, ya affaire ya Maître Fahmi, na zamba, na zamba. Ngapvo wanadamu watarajamu unayi, hau waelewa unayi, wandzao wahadaye Wakomori harumwa makalima ikao ndo wayambao. Wenge wanadamu ngwao wendji warongowao ye sujet iyo, sha ndjadjo do djibu hayina mndru. Hayina mwanadamu nkamdjibu. Sha ye video ya djana, impermettre ngamdjibu. Apvo nge Wakomori watukufu, Mwenyezi Mungu ngadjaaliyo pvahanu mkao ndo mdjihundrao. Mdjihundre harumwa rehma na amani, malahoni hanyu, mwa mlomo hazini. Heze janibu zontsi piya, na ushukuria ye site ya Habari za Komori, djumwa ye hazi walo nayo, ya utsudja ze video zahatru zinu wazirenge, wazitarajamu, wazirekebeshe, wazitriye harumwa ze site yahao, ngarishukuriyao. Apvo nge Wakomori, heze ntrosa za kiislamu, assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Wakomori watukufu. Tsirongoa makalima ya mifumo yapvira. Waka uyarenga, wayarenge ndro, waka uyarenga hata zende hata ngapvo wasoma hitima. She shinikitishao, ndapvo kala ngapvo wa Maître Mahamudu hasomo hitima. Yapvo ka mndru hasomo hitima, pvala eze ndrongoo zo udjo uhisa. Yapvo ula yasome hitima, yeka dji urongoa tsena. She ka leo, ngapvo wandru wa créer page, ayi, konti, wadopveha message, harumwa konti yangu, wanipvesha message. Mimi mwana mshe wa Mahamudu, djau djau, wao wandru wakao ngamtsongo waona nyantsu. Ze provocation ngazipvehwao, ngaridjo hurema, ngaridjo huparisa rihuwe, iyo mndru kudjo djo hamba. Sha en tout cas, mba ndrongoo ndzima nitsaho nitowe nyantsu hapvanu. Kana mwanamume, udjidai kaye mwanamume, eka dwambia mwanamme hama ndaye, bani hahe hama ndaye, hau mwanashe wahe hama ndaye, uka ngamdjo huwa. Mndru amba ukana ngaridjo uwana. Mfano, kaundra parisana. Iyo nde mba ndrongoo nakandza nambe wanu wapvehao ze message wamba wana na shwa Mahamudu. Usiku wa djana, waziri mzamani, mze fundi, directeur de cabinet wa mzamani wa raisi wa daula, directeur général wa Al-Watwan mzamani, Swamadu, harongoa, hakauonesa ukana ngwakaurongoa dzina la Front Commun Élargi, ukana ngwasouteneu, ngwao dingoni mwa ye masudjaa yahe ntsi, na Maître Mahamudu na Swamadi Bwana. Harudi hakaurongoa tsena Ministre Swamadu, ukana Swamadi Bwana ye sudjaa, Mahamudu ye sudjaa. Apvo nge tsika urenge furswa inu, ndje nimrekebeshe Ministre Swamadu. Aka Swamadu, umwe, andjo kahumnika ndrongoo ndraru pvanu yaelewe. He namna yarongoa ye video yahe djana. Sike pvanu sisi tsi ndo wandru walo, wani walo harumwa politique villageoise. Donc, tsikandza niwonese ukana ye makalima Ministre Swamadu yayamba djana, ukana Maître Mahamudu ye sudjaa, yani ye mndru patriote. Nimwonese ukana o usudjaa wa Maître Mahamudu haufanya ndahu harumwa entsi yahatru. E Mahamudu rangu yandisa ufanya siasa ngasina maha minga? E Mahamudu ye maana yalo Mahamudu ndo kisiasa? Uka ngaridjuwa ukana Mahamudu ye tsi patriote. Maître Mahamudu ye avocat. Miongoni mwe ma avocat. Je pense que ha exercé harumwa ye métier avocat en 2000, eka ntsudji tromper. Miongoni mwe ma avocat wandjiao barreau handani. Ye mndru mtukufu harumwa ye hazi yahahe ya u avocat. Sha kisiasa, kisiasa, Maître Mahamudu ye tsi patriote, ye tsi sudjaa wahe ntsi yahatru, hauka Mahamudu kadjaonesa usudjaa harumwa entsi yahatru. Donc, eze ndrongoo waziri mzamani Swamadu yazamba djana, kaidja mérité mndru dja Swamadu yazambe ukana Mahamudu ye patriote. Parce que, e mana Mahamudu yalo mndru wa siasa, ha profité ho fungwa ya Sambi. Enge Sambi kadjafungwa, Mahamudu kadjadjo kaende candidat. Ani, woyi mndru opportuniste, Maître Mahamudu. Ha profité pinda la hafa, parce que mndru yafungwa uha mahafu, sha pinda lilo populaire. Ani, Sambi nge populaire, Mahamudu ha profité occasion ya Sambi, pvo Sambi pvahe yamkubali, yambe candidat. Eka Mahamudu ye patriote, hapvo hadjoka hadungu iho Sambi yaka juzi, harumwa ze voti. Parce que Sambi hatowa amri Docteur Salim yende candidat, Yenge Mahamudu ye reconnaissant. Ikaubidi Maître Mahamudu, ye yahimiliye Salimu, holiho Sambi nde yatowe amri, ka Salimu yende. Sha Mahamudu hatrawa. Hende hangariya, hahangariya Swamadu, hangariya Front Commun, no élection contre Sambi, parce que Sambi hakautsaha ze élection. Yapvo Mahamudu kadjaonesa upatriote yapvo. Mahamudu kadjaonesa upatriote, kadja, ani yapvo wo utraître. Yemo. Parce que eya mtramvu kisiasa, hata yadjulwa, yarambulwa, yo hambwa Ahmed Abdallah Mohamed Sambi. Yenge Ahmed Abdallah Mohamed Sambi kadjafungwa, kapvatsi yadjodjuwa Mahamudu. Hauka haka pvo haka avocat rangu hale, kapvatsi mndru yaka humdjuwa kangu yenshi, huka tsi ndo wandru makiliya wahahe yako umrenga, eka ngapvo ya ibwa mbuzi, eka ngapvo yafiriwe mwana, eka ngapvo yadhulumulwa, ani heze ndrongoo zontsi piya. Sha Mahamudu kadjaone upatriote wa politique, uwo yo ufanya mba yo ndo yambwao résistance. E résistance Mahamudu yaiwana, yaifanya hindri harumwa entsi yahatru. Leo inu hahibiwa voti. Hadjihisi kahahundru. Qu'est-ce qu'il a fait ? Hama Mandela. Mandela hakauwana na ubaguzi wa rangi. Hawana mbwana. Hata ye apartheid irohe. Hende hafungwa maha 27. Mandela. Hende hambilwa haina wakati yatsodwenda yeleziwa. Roha. Ngofungulwa hamba ntsina udjuwa ufungulwa. Hauka isho ni wana wo, tsi ro tsoka nifungulwa. Ngamwandzo yezi inu ya ubaguzi wa rangi irohe. Harumwa entsi ya Afrique du Sud. Donc, uwo ndo upatriote uko uvumbulwa. Sha Maître Mahamudu. Ze wahangu Swamadu, Maître Mahamudu tsi patriote. Karidjaona upatriote wahe harumwa entsi yahatru. C'est un avocat, bien instruit, harumwa e barreau ya Moroni, mengoni mwe ma avocat, wasoma ndro, wafaa ufanya hazi, wandisa ye hazi rangu hale, métier rangu hale. Sha Maître Mahamudu, ye tsi mndru shujaa wahe ntsi yahatru, hauka karitsudjuwa ze ndrongoo za ushujaa yazifanya. Mndru ufanyo politiki wa kweli, uwo hahana shuwa mbili. Ngufanyo résistance yafungwa, hata ya zila yatsahao zikiri, au yende harumwa élection yahundre. Eka kadjahundra yawane mbwana, hama ndo wandru wakoka harumwa ze ntsi mbali na mbali. Sha mndru yakana ya profite nvuu za client populaire. Yadje yende candidat. Halafu yarohe, ani, ola mndru yambeha candidat, yapvehe mndru tsena candidat. Kadjashinda yastehi ze paroli zahe. Docteur Salami na Ahmed Abdallah Mohamed Sambi, wamba Docteur Salimu nde candidat wahe le djuwa. Sha Mahamudu hatrawa ze voti. Hatrawe amri ya ola yamtukuza. Nasi ngarelewao, ndro ndro ndro. Emana mze wahatru Swamadu, ancien ministre Swamadu wakauhima, urongowe wambe ukana ngomshangiriyo Mahamudu na Swamadi bwana, ngaridjo uzi détailler pvanu ngaridjuwao. Apvo nge, hahandza wandru waelewe ndro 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 ye intervention Swamadu yaifanya djana. Swamadu haonesa ukana Uswamadi bwana ye shujaa. Haonesa ukana Swamadi bwana yeye patriote. Hama ndizo yahamba usoni mwa Mahamudu. Ewo upatriote no ushujaa wa Uswamadi bwana ndahu. Pvanu Uswamadi bwana, we tsi politicien. Narike ma clair. Ndo yena Mahamudu. Wanu tsi ma politicien. Wanu wandru, Uswamadi bwana wo ifundi wa shiarabu, ko utowa aya. Yahundra bahati yaka commissaire wa éducation wakati ya Mwinyi. Yaka ministre wa she isiwa sha Ngazidja wa fonction publique, o wakati wa Abdul Wahabi. Uswamadi bwana, hadja hapvehwa gouverneur ni Mwinyi Baraka, harudi hadja hapvehwa gouverneur ni Mamadu. Sha pvanu mndru eka hende harumwa voti, yapvo ketsuonesa ka pvo wewe mpoliticien wa, yapvo ani, yo ndjema. Parce que yapvo hadjonesa ka ha mérité yake acteur, yemo, wa politique. Sha Uswamadi bwana, kadjafanya hata ndrongoo harumwa entsi yahatru, za ukana, za uwaniya entsi yahatru, katsi ndo tsoka kaudola pva wallahi, kapvana uka voti, riwono ze ndrongoo zadjiri, si karila wa uzamba, Ukana Uswamadi bwana, wo mdjini hawo, wo mdji wa Nkazi, wandru waka uhisi, ukana hula ndo mahala, wikao CRC kwana ushinda wa percer, no handja Madjomani hatsatsaya, e siku ze voti zakaurelwa, zipviro CRC wareme ye gwandzima iho. Yapvo leo mndru hama ndo wo, wo tsi patriote. Mana yende yatowa ze aya. Rangu Mtsanga djwa Dimani, hata ila, se ila nde djumwa, ye veille yaheze voti, ndahina Maître Mahamudu uwo, wafanya, waliamini kaka mana uka voti, ze voti zirelwa. Zipviri ndro, zipviri nayi, sha zirelwa. Apvo nge mndru patriote, na mndru wa politiki wa kweli, uwo ye uwana mbwana mbili. Résistance, baishwa hafungwa. Halafu, hau yawane harumwa voti, yashindwa, yawane mbwana, yaonese katsi shindwa, ndjashindwa, hau katsi hundru. Tsiku yapvo leo, karina kahudja leo ministre Swamadu, ani udje uribazize, udje uribazize, hukana, wandru wao ma patriote. No. Tsikandza rudi niwonese, waziri Swamadu. Ukana, hena mna rihudjuwa yani, ye carrière yahaho. Waziri Swamadu, wotsi nde kina ma patriote wahe ntsi, wotsi nde kina wandru wa niantsi, hauka wewe, we muhimu wahaho, kudja paro ka acteur harumwa politique. Wo ule mbele ya makoti. Narelewane ndro. Ukana Swamadu, we kudji uhimili, we kudji udji confirmer ukana we acteur politique, hama Kamari Zamani, par exemple, Mbeni. Kamari Zamani, en 2002, haka candidat yaho o président wa isiwa wa Ngazidja. Ye position yadji imposer Kamari Zamani, iwonesa kana we mndru ulo na vision. Oyi mndru yalona capacité ho itswani yandzo yarumie yafanye politique. Hamidou Karihila, par exemple. Mbeni, Docteur Hamidou Karihila. La même chose. Hadjiwonesa, hadji imposer ukana ye acteur. Sha ministre Swamadu, wo uhandza watrende mndru wo mdjini, umdunge uzingarele koti, yapvo basi, yende ze intérêt zaho basi. Ukada udungu Taki, udja udungu Mamadou, mengoni mwa wandru wa mettre Mamadou en erreur. Hama ndawe Swamadu. Wo ndo waka uproposer, ayo ndo pvi, waka umanipuler Mamadou, yarenge Gumsese ho Maweni yamrende vice-président, yadje yamkause Mamadou Mbandjeu. Ani leo, ngandzo mndru yaelewe ndro, ukapva ngaridjuwao ze tarehi zahanyu Swamadu. O wakati waka directeur wa Al Watwan, Swamadu. Ehuro hadje Al Watwan, Swamadu. Pvanu ngapvo wandru wako wonesa ukana, ama opposant ritsambe djau, ritsambe djau, ngarambao. Pvanu hena mna wandru wambao ka ezi Azali ngiyo mbi. Hata wanu ka madhwamana pvanu. Waka madhwamana, qu'est-ce qu'ils ont fait ? Raha redja tsudja izo zontsi pia. Karina udjuwa elewana. Swamadu wakati waka Al Watwan. Yehuro hadje Al Watwan. Hata itsongesa pvwaka mwanamshe journaliste Mmwali yahafa. Eze tarehi zahanyu ngarizidjuwao. Apvo nge leo waziri Swamadu. Wandru wahe politique villageoise. Ngaridjuwao ukana, we tsi mndru wa ukana, udja udonika wandru leçon. Swamadu. Niwonese ukana, kudja paro ka acteur politique. Sha wo tso lembela makoti. Djo mpoze hama ndo wananyu ho mdjini. Swamadu mndru wa 74 ans, 75 ans. Qu'est-ce que vous avez fait ? Harumwa ze poste waziruma pia. Harumwa e daula ya Komori. Uhantsi tarehi hindri. Enge nyinyi mwandru mwaruma yentsi yahatru. Haontsi pia. Haini mndru nguoneso e tarehi ye mbapvi yapvira, yafanya, karidja djo do commenter pvanu leo, wandru pia. Sha ngamtsongo utsaha, leo inu, uka ministre, mroha, mtolwa, kamtsina dhwamana, kamtsina wandzani, kamtsina wandru wa mdjini walo na ezi, mroha apvo, boum, mwendzanyu Farantsa. Mndru wa siasa ye ubaki sur le terrain, hafanya résistance. Hama ndo walo Komori, wafanya o résistance. Sha Swamadu hudjuwa utawendza ho Farantsa. Apvo pvwaka ministre ketsuonesa ka apvo wewe mndru wa politique. We mndru wa ani, ngandzo urambiye. Ka mndru hahe harumwa ze média ngwambo, nyi mwandru mwarume ntsi, mndru nado rambiya ka wakati nakana wizara fulani, tsifanyao, tsisijao. Juzi ridjiviwa, rono, ola journaliste, ola Muhadjambu ya Mahame. Tsimdjuwa zale dzina. Ali Mwandjiye. Hatriya foto la un ancien ministre de l'éducation Mndzuwani. Hakauonesa itarehi yahe. Izo yarenda, harumwa entsi. Yapvo, izo tarehi ndjema. Apvo ngele mndru waziri Swamadu, una hudja bahari, ye mana, ngaridjuwao, ye mana Swamadu waheya harumwa média. Wakahamba ukana ngo nguliyo mhono, ndawo no wandru wakadao nao, Maître Mahamudu na Yusuf Madi Bwana. Kudja vumbwa Fahami na Dekina na mvumbuwa. She mana wavumbwa wandru wao, ndapvo ya ukana, ani, wakadao nao contre ze élections, nganyi front, mwe front commun, non élection. Yenge Maître Mahamudu na Yusuf Madi Bwana waka wahimiliya ze voti, Swamadu kudja djohima wambe ngawo dingoni mwao. She mana wahima wakauwawaniya, ndapvo ukana wao, wa ani, ndopvi, mndru amba ndo Maître Mahamudu, hatrahi ye décision ya Sambi, hende hahangariya mka contre ze élections na Mamadu. Yo nde pvahana wahundre force, Swamadu, wakauwana, wakauonesa ukana, ze ndrongoo Mahamudu djau, ngari ngaso dingoni mwahe, na si rimwimiliya, parce que, ndapvo ka Mahamudu, nge harumwa ye front commun, non élection, en faveur ya Mamadu. She nge Maître Mahamudu, haka harumwa ze élections zila hazihimiliya. Nge Maître Mahamudu hahimiliya ze élections zila. Swamadu kudja djohima wambe utukuze Mahamudu, umrende patriote, umnike ze daraja zila piya. Izo ngarirambulanao. Ukana Swamadu ngariudjuwao ze système yaho, ngariudjuwao ze stratégie zaho, ngariudjuwao ze faliki zahaho, ukana ze faliki zahaho, ndo ulembeleya makoti ya mdjini. Wotsi hama Hamidu Karihila, wotsi hama wandru wontsi piya. Handza riwonese ndro ukana. He namna wapvaza wandru makoti ukana wo mapatriote, wo wandru masudja. Kapvatsi masudja, wandru wafanya o résistance yapvo. Angaliya wandru wa Orange, eni siku watsongo urengwa apvo ufungwa. Angaliya ye Kiki, upvanu yandatrilwa. Uwo nde mndru ikao ya hima ya faliki Belu. Yambwa ya tsamba ze parti Orange. Ya haraya. Yenda hata yapveha madéputé wahahe na mamaire harumwa ya contrario ye décision présidentielle yatsongesa yaka Adjalahi yaka utolwa harumwa ye gouvernement. Ndapvo yarenga décision yamba katsu tsamba ze parti yahe, Kiki. Kiki haremele pivwa la Tabudju. Hamba non, ngambeho makandida. Ntsu tsamba ze parti yangu, ntsu adhérer harumwa CRC. Yapvo Kiki haonesa résistance. Mfano. Sha Swamadu. E parti yaho waimiliki ndayi. E rangu wakati wandisa wa FD, tsidjinda wapvi, tsidjinda wapvi. E le cotisation waifanya harumwa entsi hindri ze instance piya wazipvira. Narambiwa ridjuwe. Donc, horenga micro. Ngandzo mri ambe ze ndrongoo yafanya. Yatsireme wanu walio bahi, sha namritole exemple. Ye namna, wakati mwakaya mfanya. Izo, kahapva hamdi mredjeyi, nganya faliki hindri ya ufanya harumwa entsi. Sha tsi ndo tsokana na mroheri ndjiye. Yapvo koro tsorudi redjeyi pvala pvapvo. Sha eka haini mndru ngena faliki nguto argument. Nizo yarenda wakati yakana za dhwamana. Nizo ya faliki uya dje yafanye ka ngena dhwamana. Wandru wadjo elewana. Donc, narelewane ukana, pvanu, wandru hama nda wanu, eka warongowa ndo ridjo ndo wadjibu. Sha karina utsoona mndru ya lemba hindru ya kure ya rongowe, uka ratsoka umdjibu. Mndru ngudjo hamba izo yaona maslaha, ngaridjuwao izo rambao, ngari maîtriser, uka kapvatsi mndru djo shinda yari maîtriser, kapvatsi mndru djo shinda yari manipuler, ngapvo wa, mndru ngudjo hamba izo yaona maslaha, sha ngamuamini ukana. Ngamuamini ukana. Waziri mzamani Swamadu. Djirectifier. Ba pvanu ngasina wandru wahangaliyao, watoto wahangaliyao hapvaha, wao wadjuhu waho. Wandru wa 25 ans na 30 ans, wao wadjuhu. Sha sisi wa 40 ans, 45 ans, si wana. Sha yapvo, eka mndru hayimi harongowa, ngandzo yaonese ze paroli zahe wazidungane ne zitrendwa. Sha ndizo rahamba pvanu. Kutsina tarehi ndjema harumwa entsi, Swamadu. Harumwa ze poste wazipvira. Uka enseignant izo kweli, sha harumwa ze poste politique wazipvira. Na wandru hama ndawe, wao ndo wandru riwatsahao ndo wadjibu. Sha karina udjibu mbaha. Karina udjibu wandru warambihao wamba ukana, Maître Mahamudu, kedjabidi yaridjibu, yanidjibu. Baba he mndru wahomdjibu, emana Mahamudu yanidjibu ndawe yaelewa kana ye niveau ngiyo sawa, hangu ngiyo nkuwa naye, en politique. Hasomo e métier yahe ya droit. Ye juriste de qualité, bien instruit, harumwa e domaine yahahe ya kidroit, ya avocat. Sha eka politique, il est nul, c'est un petit garçon. Donc, yapvo leo Swamadu, tafadhwali. Ba leo, tsi ndo wakati wa ladhimu waona mndru ya rahamba ze ndrongoo. Halafu rasa apvo, Maître Mahamudu yasoma hitima. Halafu wakati wa ladhimu mrongowe, tsi djana. Swamadu. Ula tsi ndo wakati wa ladhimu mrongowe. Parce que Mahamudu hasa rongowa, hasomo hitima. Ngwadjailiya owananyashe wahe. Ngwatsongo upveha ze message, we menace, na wamba ukana ngwadjo kaurifanya ugangi, sha ifu wande jusqu'au bout wariuwe, yo problème hao. Sha sisi ngasina wandru wa lazimu riwadjibu, ngasina wandru watso lazimu riwadjibu. Sincèrement. E, côté iyo amfikiri, isa ihisa. Kandza ni profite pvanu. Kandza ni profite pvanu, nionese pvanu, kana zirifuchiya pvanu, ukana leo hondra maudu ambo se hondo ushao, harumwa 48 heures pvanu probabilité, ngapvadjo uroha décret yahe conseiller privé wa raisi, ngumsese ho maweni, ya Mburude, hareme hata ngwendo conseiller. Hauka, kapvadjapvira mwezi, hasa halemewa, ngumsese ho maweni, Houmed Msaidié. Ngodjo enda conseiller privé, e place ya Fatihu. Hena mna zarifuchiya. Ngapvo directeur de douane, ngiyo yapvo nge tapaliwao. Ngapvo abi, ngondo hari TPG, selon ze renseignements. Sha rika handza ri utowe nyaswaha pvanu. Rionese ukana. Reka Msaidié, ende conseiller privé. Reka kadjenda. Kapvatsi ndrongoo idjo kaonesa changement harumwa entsi. Kapvatsi mba ndrongoo idjo kau change mba ndrongoo itsuka yontsi harumwa entsi. Sha, ndo mbaha. Omwi mwahe nde yahundre mshahara apvo wa raya ministre. Parce que Msaidié kadjazoweya hubaki hata, kadjazoweya ushome. Kadjaparo goûter ye goût ya ushomera. Yapvo nge tsa kubayishwa, Azali ngutowo décret ya mnome mbe ya madja ya Beit Salam, Msaidié ngudjo renga, no ili yatsoka ngo tengweni. Kurika uprofiter rizambe pvanu. Ridiri wonese pvanu tsena eza pvili. E dossier iyo sari ndjandzi yani ngari tsantsa uwa undrondrondro. Bo se mndru kudjo ndjia harumwa ye page ya ancien ministre Abbas El Hadi. Haonesa matata yadjiri harumwa la mairie ya Moroni. Plus de 20 millions za détournewa. Ni équipe ya maire Fatahu. Ikao leo inu, nyi wandru mkohamba Fatahu ye Mdembeni, ye tsi Mdembeni. Fatahu, mndru djuwa ukana famille mdjini. Leo inu yatsidje djahangamize la mairie ya Moroni, mndru amba uwo mndru Mdembeni. Fatahu ye Mumtsangani, harenge dafu Mumtsangani, harenge wandru waho mdjini hao ngwarumao la mairie ya Moroni, hadjahangamiza la mairie ya Moroni, 20 millions, hata watoto watuhumulwa uka wadhulumu ye 20 millions yo wayi détourné. Wamba ukana eka wapvehwa harumwa mahakama hau gendarmerie hau police wende waishiliwa, ngwadjo hamba ne za monsieur le maire Fatahu. Donc, ye balbala ngiyo yapvo. Député Fatahu ngwandzo yabuwe enquête interne yahe le daho. Sha katsuandza ze ndrongoo zende harumwa gendarmerie hau police, o watoto watsidjo mvumbuwa matata yafanya wayadjuwao. Walo na ze preuves. Donc, ye dossier iyo sanga siniyo. Sha ngari tsantsa uwa undrondrondro. Ndo tsokana izo ndrongoo za kantsi, parce que Abbas El Hadi, ministre, ancien ministre, uwo conseiller élu, membre wahe conseil yahe la mairie ya Moroni, handziha harumwa e mur yahe haonesa ye détournement iyo ikaifanyishiha ya plus de 20 millions, yo 40 000 euros, yangamiziwa, yahusu ye madjaya yahe ye ma citoyens waenshio harumwa mdji wa ezi wa Moroni. Donc, apvo nge, député Fatahu, ye tsi Mdembeni, sha yeye Mmoroni, ho Mtsangani. Ze ndrongoo zahe pia za Moroni, kapvatsi mndru utsona famiyi pvahanu, kapvatsi yameya pvahanu, sha député Fatahu leo inu, katsudja yarenge Moroni ya imiliki. Yarenge la mairie ya Moroni ya ikaze pvahanu, halafu mndru amba uwo mndru Mdembeni. Non. Wandru wadjuwa uka député Fatahu ye Mmoroni, ho Mtsangani. Mdzadze wahe nge na mwonge apvo mfikiri. Hau pvala hafu. En tout cas, député Fatahu, hapvaha rizamba pvanu nge harumwa hawa ilo ndziro kiasi ya utosha. Tsi nde za husu hedji bahi. Sha nde za husu ye la mairie ya Moroni. E dossier iyo risandru hupvetowa djini bahari ngwangaliyo ze taratibu he namna ridjo iparisa pia. Sha ritsoka handza rionese mbapvi holiho. Ancien ministre Abbas El Hadi hazamba ukana wafanyiha matata kadha, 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 kadha. Kadja préciser ye somme. Sha ritsantsauwa rihuruka plus ya 20 millions idétournéwa, yo nde idjulwao. Sha pvo idjo mkini haka ngayo mendji. O wandru waya détourné tsena kapvatsi mndru yapvo contre Fatahu, sha wo wandru wahahe wamwambiya ukana eka huripveha ho mahakama, ngaridjo hudénoncer ha ndrongoo zindji rafanya pvwadzima ndasi nawe. Donc, kandza rionese mbapvi, harumwa e côté iyo, ngaridjo rudi rionane tsena, insha Allahu Taala, Mwenyezi Mungu yarinike umri mle, djaaliye tsumu raifunga lelo irengwa ikangwa pvendze ridi rikontinye maudu, insha Allah. Mwenyezi Mungu yadjaaliye ntsi yahatru irohe harumwa ye ze taabu iliyo, rehema na amani na usalama. Mwenyezi Mungu yadjaaliye walo wawade wahundre unono, walo wandru watsaho wana Mngu yawapve, walo na harumwa ze grossesse Mngu yadjaaliye wawaswili ha salama, walo watsaho wandru waume Mngu yawapve. Haini ze ndrongoo zontsi pia mndru yazitoni, yaani hahe, harumwa ze situation yalo nayo, harumwa maesha yahe, Mwenyezi Mungu yakause wandru ze niya, warohe zo roho mbi, kamwe wapvendze, ngaridjo wonana tsena, kamwe wapvendze. Wassalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.